Felly, dyn ni nawr yn cerdded tuag at emu. Dwi byth wedi gweld emu o'r blaen, felly mae hyn yn brofiad newydd i ni gyd. Ar hyn o bryd, yr emu sydd yn arwain y taith cerdded. Felly, dilynwch yr emu. Wyt ti'n siarad yn dy recordio di? Ydw. Felly dyma ni ar ein taith. A mae'r emu yn dod. Dyma'r reswm dylen ni dod ar GoPro bob wythnos, achos chi byth yn gwybod beth chi'n mynd i weld. Oce, fi ddim yn siŵr nawr. Oce. Dyma ni. Ni eisiau llais David Attenborough nawr. Mae'r emu yn peth hyfryd iawn. Nid robot o Westworld o hwn, ond mae hwn yn rhywbeth go iawn. Dyna ni. Ni'n dilyn hyn ôl nawr. Mae tua 11. Wel, mae'n babi. Ti'n meddwl ni?